TAKHELLAMBADA MARUOIBA PAU Environment Kanba Haibasi Aikoi Khudimaki Thaudangni Haina MLA Thangzam Arun Kumarna Fongdokre Amadi Tipaimut Assembly Constituency gi MLA Sanglo Sanatna Ising Ichauna Awaba Taraba Khunma Panda Chana Thaknaba Polam Yenthokre Kurumjari Nungthilgi Poni TV Pau Meeting Tabiriba Punamapu Laki TAKHELLAMBAMna Taramna Okjari Hauzik Pau Sandokna Pizari Aikoi mioi baga tatna thanaba yadraba akoi bagi fibam kanba haibasi mioi khara khak natragana kamlup khara khakna kanba oithokroi akoi bagi fibam kanba haibasi aikoi khudimaki thaudangni haina wangkhai kendragi MLA Thangjam Arun Kumarna Fongdokre wafam asingasi ayuk pung 9 taba matamda Imphal-gi Kanglagi Nongchup Sanathongda Pangthokiba Manikanta Mutumgi Uthasi Uhinghansi haiba paujen puba khongchat amagi lamthabagi thoramda Fongdokhibani Facebook page Singzamai 360 na sinduna pangthokiba thoram aduda MLA na makhatana fongdokhibada yamna naha oiriba Manikanta na laukhalakliba khongthang asi yamna nungaiba amadi apenba poi maramdi akoibagi fibam asi shokjilakpadagi ising ichaw ana ayek ama tholaklibasi khara makhaidi kanba ngamlagani lengakna amadi lamdamsigi organization kayana chahi amada environment day haina ningsingduna u thabagi thoramdi pangthokli adubu hainabi ama oina aikhoina u thaba asidi taunadri u thaba haiba asi aikhoigi thaudangni haibasi handaki Manikanta mutungi khongchat asina soidana paujen amadi piragani Manikanta na lokaliba khongdang sida yam TAKHELLAMBAM nungaijaba haitare kainodi hoji prithivide environment soklakpadagi akoina thengnariba awaba mayam ama leidana ko awaba mayam se koigi ising ichau thokpa kangde ama kangde awa nusigi phalaktaba na ek mayam lakpase environment ga mari leidaba ngaktani na adha koina tabudabu koi government ni side tagi so duga tongan ba social organization side tagi so environment day gaina pangthoktana nongba do udi thai ko adubu general nuti ga ina masi habit mo ina uthabase akoi kudimaki responsibility ni habagi message ngasi Manikanta na pirini sumaina akoi kudimaki uthabagi responsibility lei uthabak se thaba amasung ujubi hinganbagi responsibility se akoi mak isa mak se koi responsibility ni duga environment kan ba se akoi mi khakatna puruk khakatna kan mane yaro akoi kudimaki daita lei haba dugumba yam achoba message pe ba dugumba khongchata mo oibani na maduda encouragement maduda akoi mabu support to biba mabu sogot piba puning thogot piba motivation pibi boina ngasigi khongchata se koi yaujage na laksabani Mamangda Khongna Imphal-dagi Assam faba tongan ba paujil puba khongchat kaya chakraba Manikanta mutumna ngasi kaitharakliba amadi honglakliba mahausagi khal asi hawrakliba aikoi naha singna khangadauribani maram asina aikoina upal sing nusina loinasi upal sing thaminasi school college ki mahairoi singda upal sing nusi hanbaga loinana upal sing thahanningbagi awareness piba wakhalonda handaki khongchat asi chatpani haiki ngasi gi khongchat lamthabagi thoram aduda Singjamai 360 gi advisor KK Wahingbam Ojit Sorokhaibam LMG Public City Secretary su oiriba Singjamai 360 gi senior member Rakesh Naurem Dr. Maibam Iten We For You Foundation gi president Leo Namairakpam LMG gi member Sobita Maibam P Rajendra su sarukyakhi Hogi ngasi hongai ba ing sai khanje kanana kangine hai ta de khoi yud akoina kandune ba sena gadi yud akoina kangido maram warga u singchi nungsihan ba akoi sympathy pon ba jima yam important oibra khale yamna maru oibra khale alna student sing ji hana khoi gyan tamina ba u singchin nungsihan ba u thabagi anaba sing khangan ba se ai gi kano hai tare handa aina tokjori ba gi focus hai tare handa ai gi ngasi sakadar ba campaign je masine Handak nong kanna chubana maram oiraga khul kayada ising ichauna awaba oiriba asigi yengduna ngarang Tipaimut Assembly Constituency gi MLA Sanglo Sanatna Khunmapan Phailenthang Henchang Punji Muslim Saikun Phai Songpu Mun Nungsek Punji Bauman Sampong Phai amadi Ankaso khul singi khunja singda chana thaknaba amadi nungtigi changraba yadraba potlam kaya khunja singda lemne gen thokre asumna ising ichaw awaba taraba matamda praja miyamgi awaba ubiduna chana thaknaba polam kaya pibibagidama khunja singna MLA Sanglo Sanatpu thagatpa amadi harauba phongdoknaki
Konthozam lamkhaida lambi pakthokpana maram oiraga Urembam substation gi Western 1 amadi JNV feeders na konba jaga sing Urembam awangkhuno Konthozam Sangoltongba Khumbong Kamong Awangjiri Kaithenmambi Assam Rifles na chingba sing asi June gi tang kun mari amadi kun manga gi ayupung mapandagi na nungthin pung mari fawba mai piba ngamlaroi haina Manipur State Power Distribution Company Limited TSDIED2 gi manager Maibam Silakanta Singh na ngarang thadorpa cherol amana hairi Sakhangdaba Singh na nongmay na kaplambadagi nan Manipuri ama sire amana sokle thaudok adu ngarang numidang pung 3 minute nimfu mangarom taba matamda Kakching District ki Kakching Wairi Laisang Them Pareng da leiba Naurem Sauba Apokpa Laikhidraba and Gaura Singh Kauba miyoi amagi baragi yum amada thokibani police tagi phangwa pawgi matung inna Laikhidraba miyoi adu Bihar gi Bithan District ki Pasimi Champaran dagi Mandal Yadav Chahi Kuntra Apokpa Sipujan Yadav ni Mahaki Makokta Sakhangdaba Singh aduna nomaina kaplambadagi mafam adumaktada laikidabani aduga soklaba miyoi adusu laikidraba Mandal Yadav ki khul maktadagi Bharat Yadav Chahi Kuntra manga Apokpa Sivanat Yadav Kauba miyoi ni hairi Mahaki yet thangba Faiganda nomai maru ama panduna sokpani soklaba Bharat Kakchingi Jivan Hospital da first aid piraba matungda Rims Hospital da refer tawkre hairi thaudok thokfam da Kakching District Police ki makok thongba officer sing laktuna yengsin kibaga loinana case amasu laukhatuna thiba humbagi thabak chathaba haukre hauzik fawbagi oina thaudok asi kanana kari maram gi damak chatharambano haiba khangba ngamdri hairi Infal West Commando gi team amana Thangal Bazar Kalibari area da laiba Jalan Crossing Major Khul amadi Ananda Continental gi akoibada laiba mafam singda khudaki oiba combing operation ama chathakre operation asingarang numidang wairampung mariga minute kuntrarom tarakpa aduwaida thokibani operation aduda miyoi chamaga humfu manga rom ningthina verification tawki maduda miyoi ahum amadi laukhatlaga makhataba wahang pahung chathanabagi damak ke City Police ta sinakre hairi Ngarang World Olympic Day gamari lainana Khuman Youth Development Club na sinduna International Yoga Day pangthokre thoram aduda Hairok Athletic Union gi manager Ilangba Mohan na president Action Mala English School gi founder Thokchom Rajendra na chief guest amadi KYDC Khuman gi general secretary Laisam Zoni Maitai na guest of honor oina saruk yaduna pangthoki thoram asida Hairok Athletic Union gi manager KYDC ki General Secretary na achamba khudol tambaga loina na Hairok Athletic Union bu pukning thawgatki thoram asida wangang laduna KYDC ki Secretary Johnny na hai khuman asi Hairok ki machin matai oibana hiram khudimakta sothaduna ta lakpani adubu ngasidi khuman gi wakhal manaba naharol sing punsinduna club asi laibadagi ngasidi khuman dagi Sport ki lamdasu afaba player kaya puthok na ba honaragani loinana World Olympic Day da lakpada KYDC Khuman gi maikaidagi Manipur da lairiba player sing da yaifa paujel su pikhi Ngarang nungthil pung ani taba matamda Arong Development Association ada amadi Youth Union Club YUC Arong Khunzaw da laiba club anina National Awardee Ningthauzam Raj Babu Singh bu okpagi thoram ama Panthoibi Community Hall Arong Khunzaw da pangthokre thoram asida Arong Nomai Khong Gram Panchayat ki praja miyam punna saruk yaminaki panba yabadi paring naina chatharapa Dalit Sahitya Academy Manipur India amadi Thailand anina punna sinba Third Indo-Thailand Sahitya Conference listing ani kunithoi gi award pinaba Manipur da gi miyoi kaya khalakpagi manungda hianglam kendra gi manung channa leiba Arong Nomai Khong Gram Panchayat ki hanagi pradhan Ningthauzam Raj Babu Singh su yaurakibani thoram aduda wangang laduna Arong Development Association gi member Amar Raukrakpam na haikibada handak Bangkok ta pangthokiba Ahum Suba Indoor Thailand Sahitya Conference listing ani kunithoi asigi theme di thoido hendokpa miyoiba khunagi sinthaningai oiba thabak thoram tauba singda tongan ba jati amadi malem gi thaki award ni asigumba award asi mi amana hekta phangba yaba nate mi duna wana hotnarubagi mahaini aikhoi khudimakna awardee asibu ikai khumna famtho I haiki Paugi marak thana atenba break ama longminasi
ꯀꯗꯧꯒꯦ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯂꯩꯗꯨꯕꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯁꯤꯗꯅꯤꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯅꯦꯄꯜ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯌꯦꯡꯉꯤꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯍꯤ 2 ꯁꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄꯦꯟꯗꯃꯤꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯌꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯄꯥꯎ ꯑꯝ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯄꯣꯏꯔꯧꯄꯥꯂꯝ ꯊꯋꯥꯏꯗ ꯄꯥꯏꯅꯦꯄꯜ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯁꯤꯟꯅꯩꯅꯦ ꯀꯩꯝ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯍꯤ ꯁꯤꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯦ 35 ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯍꯤ 2 ꯂꯦꯞꯄꯨꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ 33 ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯅꯦꯕ 35 ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯄꯥꯏꯅꯦꯄꯜ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯑꯅꯦꯕ ꯑꯁ Sininaw mayam 2007 gi lep manai dira ngasi pawa sathar tuna legiba sahi ani lep dro matunga hantak di sutoi sui da trawa suboina lagliba July gi date 1 dagina date 5 fawa Thambanu market complex Porupat Lamkhai Andrew Kendra ga pangthok charagani lamdam asigi state fruit ama oiriba kihom asibu yokhatpa amadi pothok asibu pothok liba lawmi simbu pungning thogat poina 2007 dagi hogduna ngasi fawba pangthorakli Pineapple Festival asibu iramdam asida lebiriba kangai chat pumnamakna saru yabinaba haizari aduga festival asi hobadagina loiba fawba cultural program amadi isai nomagi thoram singsu pangthok chadani tarurak suba state level pineapple queen Mahausa-gum handaksu pangthokani pangthok chariba sigi maruiba pandamdi kihom thajariba akhoi farmer sing asida akhoi alternative arrangement ama haita akhoi magi khara mai hingna bagi lambi ama oinana ba akhoi magi sarkar gi maikai dagi hanasu funding khara akhoi magi akhoi pidra lagli ado masisu makhata na pinana ba haidana akhoi hona jabani aduna kihom thajariba sing asibu puning thago pibo ena Manipuri praja mayamna Pineapple Festival asi yengba lakpiyo amasung saru yabiyo haidana mayam phumna khurumjai ado akhoi gi gatangna chatlaga tawdi yaroi aduna mayamzu pineapple festival se yengba lakpiyo hantakti yam nuaigine abse thajaba lai mayamsu sungsoi thoidana lakpi aikoisu raijarangi Break ki matungda taramna okchari makhataba pau pizari chatliba tha asigi tang kundagi Thobal district ki manung chana laiba sangai yumpham da laiba sangai yumpham awang laikai adet primary school gi headmaster ga loinana miyoi ama Thobal police na phakre chief minister N Biren gi chungsinaba Manipur lengak na thabak lawba matamda senja thumja amadi aranba tawroi haina prajada khanghankhiba laikhrabani adubu aranba semjin sajinba che sang season aduna oza oiba yabagi matikshu sadaba miyoi amabu assistant teacher oina hapchilamba amadi lengaki patada sariba school amabu yolambagi maralda fakhibani faraba headmaster ga loinariba miyoi adudi Abdul Aziz Sahi Yankhainipan apokpa laikhidraba MD Majid Ali Kawi Miyoi asigi mathakta Thobal police station na IPC section 4684714420 gi makhada FIR number 1016 2022 panduna faraga hauzik police custody da thamkre hairi punna oza manga khak leiriba school asida headmaster asina school management committee gi secretary oibagi khudong chaba lauraga Jido John 3 Arambam Anil Kumar ga manaraga semjin sajinba aranba che sang sizinaduna amadi alam ajadpu oza oina lana hapjin khibadugi chapsaba report ama khangnanaba haukiba ing dising ani kunmathoi gi December 13 da sangai yumpham part 2 Cherapu makha lekai dagi miyoi amana right to information act 2005 ki section 61 gi makhada ZEO ASPIO John 3 Thobalda RTI tharakpadagi khangalakpani hairi Indian Council for Child Welfare New Delhi na jati gi thakta lakriba lising ani kunhumdoi gi Republic Day gi mangoinana New Delhi da pigadawriba mana gi damak darkas kauri pigadawriba mana asi haukiba chahi ing lising ani ga kunma thoi gi July tha gi tang amadagi chatliba chahi lising ani kunithoi gi September tha gi tang kunthra fawba gi manungda miyoibagi punsi kankhiba mathauna leiba chahi taruk tagi 19 fawba gi manungda leiba Manipur gi nupa macha amadi nupi macha sing
कौरी दरखास्त पिसिनबगी अरोइबा मतमना चाही असिगी सेप्टेम्बर टांग 10 फाउबगी मनुंगदा पिसिलकदबनी हाइरी अकुपा मरोलगिदमक मोइरांगखोमदा लैबा मणिपुर स्टेट काउंसिल फॉर चाइल्ड वेलफेयर ऑफिस दा लाक्तुना खंगलबा यागनी हाइना काउंसिल असिगी जनरल सेक्रेटरी वाई फाल्गुनी सिंह ना थादोरपा चेरोल अमना खंगललकनी काक्चिंग डिस्ट्रिक्ट के मनुंग चनबा लैबा पद्मा रत्ना इंग्लिश स्कूल की नुमित हुमनी चुपना चथगदबा एनुअल रिटायरी मीट लिसिंग अनि कुनिथोय स्कूल असिगी ऑडिटोरियम हॉल दा ngarangdagi हौख्रे हौदोकपगी थोरम अदुदा पद्मा रत्ना इंग्लिश स्कूल काक्चिंग मैनेजमेंट कमिटी की प्रेसिडेंट प्रुखबम निमाई प्रिंसिपल नाउरेम ब्रिटेन हानगी प्रिंसिपल के हेस सुनादरी एम मकुद सिंह एस खोजेन सिंह के एस बिरमंगोन सिंह एन रामेश्वर सिंह एन चैतन्य सिंह एस रोमावती देवी न चिंब न प्रेसिडेंट मेंबर ओइना सरुक याखी चलिबा था असिगी तांकुन मंगा फाव चथगदबा एनुअल रिटायरी मीट असिदा माहिरोय सिंह न मखल मथेल कयागी थौरमदा अथोय अहेन सु तानागनी हाइरी नुमित खरनिगी ममांगदा यूरिया हार आइन यादबा मवोंगदा पुरंबदगी फागलखिबा अदु एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का मरी लेनदे हाइना सेंगदोरकनी मखोगी इंस्पेक्शन रिपोर्ट अमगी मतुंग इन्ना नुमित अदुदा मियोय तरुक अदुना यूरिया हार अदु थंगनबा लेबाक म्यांमार दा पुनबा होनारंबनी हाइरी अमदी फागलबा मियोय अमसुंग हार अदु कस्टम दा सिनाखिबनी हाइरी नाकल अमरोम दा ngarang नुमिदांग पुंग 8 रोम तारकपदा इंडिया दा साबा DAP बैग चनी अमदी डॉक्टर फसल यूरिया बायो फर्टिलाइजर बैग चमरी ट्रक अहुमदा मियोय तरुकना म्यांमार दा पुनबा होनाबदा फारे हाइरी फारबा मियोय सिंह अदुदी मांग मिलियन फ्यामफू सही कुंतरुक अपोकपा लैखिद्रबा दाउलेन तानिंग विलेज चुरचानपुदगिनी काक्स्यांपो फ्यामौ चही कुनिपान अपोकपा लानमांग तोनिंग विलेज चुरचानपुदगिनी तोंखहा हाउकिप चही कुनिथोय अपोकपा साउखिलोन हाउकिप एंड फाइमोल विलेज दगिनी मांगनियन हाउकिप चही कुनमरी अपोकपा थोंगदेन हाइजांग विलेज चुरचानपुदगिनी थौचोम बिदुर सिंह चही कुंथामंगा थिनुंगै अवांग लेकाय दगिनी अमदी एंथोनिया पाउटेलन हाउकिप एलाइस लेनपू चही कुनहुमदोय अपोकपा पाल ngamlan हाउकिप जॉर्डान विलेज दगिनी हाइरी नोमगी ओइबा फ्री हेल्थ कैम्प अमदी इंटरेक्शन प्रोग्राम अमा कोथा विलेज दा पांगथोक्रे हेल्थ कैम्प असि मणिपुर स्टेट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी गी मीटिंग मखादा डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी चांडेल अमदी चीफ मेडिकल ऑफिसर टेक्नोपल अनीना खुसमनदुना सिनबनी थौरम अदुदा चांडेल सेक्शन जज अरिबम गुनेश्वर शर्मा DLSA चेयरमैन चीफ जुडिशियल मैजिस्ट्रेट चांडेल गी लुखोलम किपगेन मोरे गी फर्स्ट क्लास जुडिशियल मैजिस्ट्रेट मंगालेबी मोरे हॉस्पिटल की MO इंचार्ज डॉक्टर मनोरंजन PHC मोरे की MO इंचार्ज डॉक्टर शांति कुमार कुनसुबा AR की कोथा पोस्ट की पोस्ट कमांडो अमदी RK इमोबा अमसुंग RK मुहिंद्रो ना रिसोर्स पर्सन ओइना सरुक याकी हेल्थ कैम्प अदुदा आई गाइनी अमदी मेडिसिन ना चिंबा अनाबा सिंगदा लेमना हिदाक लांगथक्सु गेंथोकी थौरम अदुदा गुनेश्वर शर्मा ना फोंदोरखिबदा पांगथोकलिबा हेल्थ कैम्प असि मरु ओइना लीगल सर्विसेज असि करिनो हाइबा मनु हंजिना लेबा खुंगंगदा खंगन्नबगी पांडमदा पांगथोकपनी अमदी लेंगा की लेरिबा स्कीम सिंग मिपुंग खुदिंगदा मागी मागी फंगफम थोकपा फंगहनबा हाइबसी लीगल सर्विस की मथौनी हाइकी नुमित खरनी असिदा नोंग लेप्तना चुबना मरम ओइरगा आसाम के सिलचरदा थोकलिबा इसिंग इचाउना अवाबा मायोकनरिबा मियोय सिंह आसाम राइफल्स की श्रीकोना बटालियन ना हेडक्वार्टर 21 सेक्टर असम राइफल्स एंड IGR इसकी मखादा फ्लड रेस्क्यू ऑपरेशन अमा सिलचर की रंगीर खारी एरियादा हौदोख्रे इसिंग इमाइना खुदोंग थिनिंगाई ओइबा चांगदगी हेंगलकपदगी इसिंग थुमजिनखिदुना मफम अदुदा तारिबा मियोय कयागी पुंसिदा अवाबा मायोकनरे एजेंसी कया पुन्ना खुसमनदुना नुमित खरनी असिदा इसिंग थुमजिनदुना लैरिबा मफम सिंग अदुदगी मियोय लिसिंग कया अमा कंदुना पुथोरकली अदुमपु नोंग चुबा लेप्तबा मरमना मियोय कया अमसु पंदुना लैरी खुंदा लेतदुना लैरिबा मियोय सिंग अदुदा पाखतपा पोक्तनबा थबक कया अमसु पाइखतली मेडिकल अटेंशन का हेना दरकार लैबा अहल लमन असोल अना सिंबु हाना पंदुना लैबदगी
kannanaba hotnari matam chana thabak paikhatpa aduna ichawgi mafam adudagi punna nupa 38 nupi humpu 38 aduga angang 53 yauna punna miyoi chamaga nimpu kanba ngamki amasung ising isawda panduna laihoriba sing adugi damak chana bathaknaba ising amadi changdaba yadraba potlam kaya yawba hi mapan thaduna yenthokre hairi mateng asigi damak khunja singna Assam Rifles pu harauba amadi thagatpa phongdoki Directorate of University and Higher Education Manipur na haukiba tang kunda National Education Policy lising ani kun chatnaba haunabagi matangda phangkiba mifam amada laukiba waref sing thabak oina Education Minister na paikhatpa haure haina Higher and Technical Education gi Deputy Secretary Laisram Dolly Devi na thadokpa cherol amana khangalagli cherol aduna makha taraduna National Education Policy NEC asi chatnaba haunabagi damak paikhalakpa thaurangi manung channa ahamba posting contract basic ta subject makhal kharagi assistant professor chamaga marifu tara amadi group C amadi group D gi miyoi chamaga marifu ni loinana danamajuri university gi teaching amadi non teaching staff ki post sani ga yankai lauraga menkhat lagani hairi loinana regular basic ta government college singi principal kunithoi su launa ba thorang loire haina cherol aduna palli Haukiba June gi tang kunithoi da Ancient Highway gi Tamu Khampat Road lomda Laiba Yanglen 5 Village da thokiba tamthiba nongmai kapna bagi thaudo amada Pro Democratic Armed Group PDF na military convoy da attack chathaki thaudo adu da Myanmar military personnel ani amasung Parsha Hakte ki member ama aduga kaya amana aso apan nangki thaudo adugi tungoina na Myanmar military na khunja ani faki amasung yung kaya mai tumna tharamki fakraba miyoi ani adugi maming Pauthintang amasung Howland Mang Kawi Yanglen 5 Village asi Tamu dagi kilometer 15 lapa khungang amani amasung Manipur gi Chandan district ki Thingphai Village ka yamna nakna na laiba khungang amasuni hairi masina maram oiraga Burmese student organization na social media da micham prada sing maram chadana Tamu Kalama rota chatpidana ba apel taurakni Loishilakpada maru oiba pao amuhna pizari Environment kan ba haibasi aikoi khudimaki thaudangni haina MLA Thangjam Arun Kumar na phongdokre Amadi Tipaimut Assembly Constituency gi MLA Sanglor Sanana ising ichawna awaba taraba kun mapanda chana thaknaba potlam yenthokre Matang sida nungthil gi Poni TV Manipuri Paw loisinjare meeting tabiriba punamapu amohana khurumjari